Bona tete na bona yende dindolo na msango ba be dongo lanyu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sulabon bawenge di malalanga o kalata Isaya bepasimwane na yo mwemba mu londe do. Biana di malanga isele bisodi longe mwenge wasa mapupulan ma niangu. Wasa mapupulan maniangu di utalongo di o ekudumana niangu di utalongo di mbale basinge di to epolo de ngalonge tondingo wasa mapupulan maniangu di utalongo di to oboso babila di utalongo di osimende numeya di utalongo di mbale basinge di to epolo de ngalonge tondingo wasa mapupulan maniangu di utalongo di. Amen. Yesaya mwanei na ewo mwemba mulonde dum oten e tilabena osi bwabongo ebanja ninawa osi soa ebanja mbande ne lobalongo na membewa na mungwane pewa na makwewa na diala mlamum la jongise. Amen. Bona tete na bona yeye. Biene pasi yakalati. E ma bola biso epolo osenga doila tete. Ngena numa pule obise tumbalao na monde elobalao. O munmwemba akwala tobo tobo. Mona babona basi bwabongo. Akwala ne babo nika. Tumbalao aposino. Tumbalao atondino. Kapoka njea makwala nope bisonika. Yetena jende babena badube ndemo. Babena baburi babo momene. Babena balakisane ndemo. Na babena bamana ne ba momene na badangwende unge alunge. Akwalisane babona losibwa bongo. Eyo kibe bisondu tuponda iwo na di kase yen eyala. Kopsa na betemedi di ma damiano olondolasu ponda iwo bima benginya odi kaladi olena to ibendina dima senga yen eyala dima numselena e ma wana bilokomedi ya bendu namle mamu kasemo kadibo walangi yande nga esuwa yambi nga bila na mane mambo mapepe ni osibwa bongo nyabende utete na su epasi nepasi nebonate esokana esikime utete na su yende bukatena dikeke pete osise ya nyani dongame na tete odi menela yanga pe nyani dongamen jitalange di mambo na wase ebanja lombote bongo bwasu botingamende o mambo mabunyate o mambo ma kumbe yobo
o mambo mena jena no di wele bolone tongo ya na yene bebe bolo babane ni kewani ape biso bosolo tete mona osibwa bongo ibanja nenawa esokasu mabeso ndena di wase mwanu mumongo ambiso osenga otete na suna tete na biso ninka mabola biso mbaki etele pengea na di wele odangwa na la kisane nyanyena misomasu mamube anomo tete na iwie na nginya na nyongi buka neni mamube ano mdongo mwena mumata kisebiso ulondolasu en eala ename odnala Kristo Yesu. Amen. Masoma na wa onyola bonbwa wenge onyola yene yala lunge masoma na wa ebanja emalawo julise mikusa na bana banyuwe masoma na wa ebanja yende tambu onyola mboa na mboa te ni mabwe wa nyongi na sosmende owa na nyonga mboa iwele ndibe tingame umbusango ka mu diedi na makwane wa ate onyola mwimba mongo eselena mula kisanende owa nde muwele umbasan bepuledi bawase bena jitalange di monde bema potise biso na juke alongo ya ona msebon mbunya o dinala Kristo Yesu mbo mabele umbasa unyola bese. Amen.